Horas marihita salhuna, horas marihita na di bagas Suriao, bagas gereja nang di bagas ta marseresada. Ada raksuto mulai parpunguata, martang yang naomay ta di bagas rohatabi, pas atop punguata tuata martang yang be mahita. Amen. Urian itu hatta nunga sahat kita noai tu minggu papituhon dung trinitatis alani marpungudo hita di permingguan sadarion laho mamuji dohot pasang apot tuhatai sai toktong ma taingot debatasi tulus sadaido nau mangalehon patik nai baru tuhita ima holongi. Topik ni minggu ta sadarion manogun hita asa taulahon patik nai baru ima holong ni roha. Songon nanidok ni topik ni minggu tahun holong ido patik nai baru atong naing mamasya holongan hita, songon Kristus Yesus naung jumolo makaholongi hita, tapahibul marohata, roha doho pikirata, laho mamuji tuhatai, marede mahita. Hite-hite gowar ni debata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni tondi porbadia, nat mo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debata do anak na gabi pardengkana taringot tudosata, hamu aliak kadongan, molo songoni di halongi debata hita, ikut dohot dohita, masih holongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan sailehon jalapatubu madihami haporsiao na sitong tabay mahaporsiao nami ganupari asalam tugu
lehon badihami holong di roha naso marpangasi asa holong roha nami diho doho di dongan nami jolma lehon dihami pikiran datung namangolu lehon dihami pakirimon namangolu asa marlas di roha hami mabahel lomo ni rohami sayoloi ma pangiduan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangian homopatit ni debata di minggu papituhon doktrinitatis sadarion iman antar surat di Matius 22 memuka masyarakat 27 1 ayat 40 jari dok Yesus mak siha holongan mudo Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ido patik raya jala parjulu alai dos do argani na dipat na padua honon sai ha siha holonga mudo dongami do sodirim patik na duodo makakam nasa patik dohot hatani panurirang ima patik ni debata atong rak mangido ko may tatu debata la mangulahon na barto patit nai ali Tuhan debata sai parguguy mahami mangumlahon na barto patit mi amin.
Tatopoti madosat na kudangi tu ada upani debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang para siroha na sumurung idahami. Hupar hatutu jala hutopoti kami dosa dot pangalasion nami na gudangi. Tata mahami marhite asini roham jalase sama dosa nami saluhutna ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga di debata taringat tu aisan dosata musat pea kadolok jala humuttal akarobean alai anggo para sinirohaku naso tupa musat siako jala badan ni hadameoku naso tupa humordit ninna Jehovah siasiho hasangapon mari debata dari gijang. Hatani debata tu epistel di minggu papituho Trinitatis Sadarion tersurat di tolu Musa sapulusia mamuka sian ayat sia sahat rodi ayat 10 alu tajahama margati sorin molo digotil hamu parbuari tanomuna dang jadi sudah gotilolmu duru ni haumamu jalan jadi joputan muna namar pistik-pistik di penabian muna. Dang jadi hamu manako, jalan jadi hamu margabus, jalan jadi hamu masih pauto-otoan. Dang jadi rupaanmu donganmu manang dobonmu ugasanna, jalan jadi gan pugonmu upani halak pangula pola saat rodi manogot. Dang jadi apa pelonmu di baruhuman, dang jadi hamu marninai dabohi, palea halak napogos, pasangap, halak nasangap, ikon marhite sian hati goran
uhumomu donganmu. Dan jadi hosomanmu donganmu di begesan roham. Alai ikon marsi paingot ho tudonganmu. Asa unang manean dosa ho ala ibana. Ima sahana. Martua ma akan atumangihon hatani debata jala na upiopsa. Amin. Taha tidak ko maha porsiao tai, songonahi na tidak ko nidongata saha porsiao disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dosan, natmo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata jahuba na sasadai. Iman na tubuhon ni si Maria, na gabi-gabi asyaton di porbadia andorak suhabuhan. Ido tuhata na tamaw na bernit di panguhumon ni silatos na matarpajal do ibana di hau binor silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mula mangulu di hari batuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun debata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pa ima mulak sogo tu tanong on mangumila na mangulu do na mate. Dohot di aisan dosa, dohot di hatai nama do. Mulak mangulu sogo daging halat na umate, dohot di hanguluan na surah sudah. Amin. Horas madita saluhna ta perhoma acara na masa dihita di minggon ima di minggu
Papituhon dung Trinitatis, topik mingguta, holongido patik nai baru. Tikting nama ragam di hita, bolo torop ni per minggu, bui maberengota melalui WA. Sona paduahon, pertanyaan. Di hari Selasa tanggal 12 Juli 2020 pukul 10 siawib, Toktongdo di Patu Pahuriata pertanyaan. Asa tahiutoma di gereja. Bui rotu gereja alai marhite protokol kesehatan. Akar ruas nami, ina nami amanami, radeido huriata, bui do hamuna rotu huriaon lau pertanyaan. Alai dengan protokol kesehatan. Jala bui do marhite live streaming asa tahiutoma di bagas tabe. Napatuluhon permingguan huria. Minggu tanggal 2 Agustus 2020 ibadah pagi masuk pukul 20.30 WIB. Ima wek Maranatha dohot wek estomihi. Jala live streaming ma jala Toktongdo dilakukan live streaming. Ibadah siang masuk pukul 10.30 WIB. Wek Saudi dohot wek Bethesda. Mulai sadarion tapa masa do live streaming di Manugut. Napaupaton marguru malua. Hobartu program ni huriata di bulan Juli. Patu pauta mamuse marguru malua tu ya nakon ni huriata. Alani asaro marguru ganup hari Sabtu pukul 10 WIB. Dengan sudah disepakati waktu rapat dengan pakaian yang rapi dan tidak boleh terlambat. Napa limahon namar sahid asa tabuan ma ditangyang ta ima situa PT Pak Pahan na rawat inap do penuain di Rumah Sakit Antonius. Napa nopon ruhut permahanion dohot pamisangon. Mamuka sadarion wana ruhut permahanion dohot pamisangon manang RPP do Jos Sulp Sitopul alam mardongan saripe si so pangatoyon ni huria jala dang ruas ni huria tabe ibana. Ruas mangurupi ruas. Nunga mardalan be diakoni ruas mangurupi ruas jala marhite on di pasahat huria tama mauleate turuas ni huria nang pasahat to subanga diakoni. Dana sosial ni ima melalui materi alai radedo pe huriata gabe sada posko patu pahon diakoni ruas mangurupi ruas. Napawaluhon majelis do ruah huriata pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dan pernikahan turuas ni huriata na berulang tahun di mingguan. Ima dimulai tanggal 26 Juli sahat 1 Agustus 2020. Nas pemimbing tersurat mai di Jesaya 25 lalu ayat 10 sada tajahama di bagas tabe. Parhepengon bui mata bereng di acara melalui WA. Songoni parhepengon do tok ripe do na melaksanakan permingguan live streaming dia ke bagas tabe. Songoni matik-tik pagobasion parhepengo di huriata sa minggon dot akan aneksi hubasan tu minggu naroon. Maulate dia katangyang partisipasi dukungan di sude program huria. Saya ditupahi Tuhan imana sa pikiran gogo do pabenata tu huriana. Ganuk mahita manangyakon nasa pakobasio di huria tu minggon asa tu rembardalan baik sangap ni guarni tu hatta. Maulate horas madita saluhna. Siang hijau pasti
Dami ni debata na sumurong, siyan saluhod na roha, imana mga ramoti roha ng pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuatay. Amen. Oras madihita. Firman maninghata ni debata, dihita Domingo sa Daryon, tersurat may di Johannes Biddo sa Plutulu, ayat 30 ro di ayat 35. Tajahama hata ni debata songonomma didok disi. Jadi dung lau ruar ibana dido Jesus ma namar sangat manuaing anak ni Jolmai jala marsangap debata di bagasan ibana. Molo marsangap debata di bagasan ibana. Pasangapon ni debata ma ibana di bagasan dirina. Jala tibuma pasangapon na ibana. Hamu agka anaha sangobas nari na maaw rab dohot ham. Luluan muna maaw. Alay songon ng hudok tuwa ka jahuri. Dang tarbain hamu ro tu si topotoki. Laos ido hudok nuaing tuhamu. Patik nai baru mahulehon tuhamu. Naing mamasihaholongan hamu. Songon holong ni rohaku di hamu. Naing masongoni dohot hamu masih haholongan. Apala sianomma tadaun ni halak saluhudna hamu sisyaku. Molo masih haholongan hamu ola nido sah ni turbukta. Huria nani haholongan di tuhata di bagasan parminggota Sadaryon tutu odo unok ni barita nauli na pinabuan ni debata songoni naung pinatupan ni debata marhiti-hiti anakna Tuhan Yesus Kristus. Ay songonodo holong ni roha ni debata di Portibion. Pola do dilehon anak na nasa saday humokop Portibion. Alani marhite-hite turpukta ala odo uno ni barita nauli jala naung pinasaha ni debata tuhita. Ikonodo ulahonon ni halak namar hapor siyaon tu Jesus Kristus tuhatay. Ima asa mangolu di holong ni roha. Holong ni roha boido marpiga-piga bilangan adong opat alai secara alkitabiah maneng hata ni debata holong ni roha ima holong nasom marpangasi maneng holong nasom marnibuat maneng didok may kasih agape. Oma na pinarangihon na niulahon ni debata doho anak na Tuhan Yesus Kristus tu Portibion ima makaholongi zolmai sopola ikon marbalos sopola ikon marulak makaholongi zolmai ima marhite-hite nyawa maneng hosana sadiri ima Tuhan Yesus Kristus makaholongi jolma di Portibion
pola do ikon mate tersilang ibana. Mago hosana humokop akajolma na mardosay. Tusodo hita noaing diarahon dang apala tu holong ni roha diangka parngoluat da siganu pari holong ni roha marianakon holong ni roha mardonga tubu holong ni roha do akalan na singnay boy do taulaho ni alay ubalga maholong ni roha nasiad debata taparangehon di bagasan ngoluta jalaido dasor ni hapor siauta songon halak Kristen hita jala dipadar do disia apala sian omma tadaun ni halak kamu ima si huton Kristus ima si sean ni Tuhan Yesus Kristus molo masih haholongan hamu songon na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga ni ngolu ni akka na marhapor siya. Jadi boy manayang tabilangin parangita mangulahon patik na ibaruon songod dia hita maparangehonon di ngoluta naung tadala ni songod dia do hita tudongatta tayo tong do ibana dirita saditi songod dia hita di keluargata tayo tong do keluarga tayo dirita sadiri manang songod di tonga-tonga ni huria tayo tong do nasa huriyay songod dirita sadiri totu boy doon beringota tumasa nuaeng sada ukuran akadia may boy may marhite-hite ima tatanan baru na pinatupan ni negara tahun saunari songod dia do hita menjaga kesehatan ni halak sehingga kita harus memakai masker alawa ala holong rohata turungatai sotung doadong diau panahiti alay guguaw, alay dong aku gali, alani komar masker ruaw makatay dong aku. Iko pakyoko do alat-alat pelindung diri, lau pazupang dong aku. Alani hamaoloni noaing, rodo ima pemerintah marhite-hite presiden. Asa didenda orang yang tidak memakai masker di tengah-tengah keramaian. Alabua ala godang do pejolma na soma kaholongi dirina. Godang do pejolma na soma kaholongi donganna. Hingga dia tidak mau menjaga dirinya sendiri. Molo mate matusi. Ninna. Seakan-akan seherapar hapor siaun na balga. Hape nunga lipe. Maneng nunga lilo. Alani mamarihite-hite turbuk taon takas didokon ikon tahaholongi dongata tudoson dirita ay ido tadala hita maneng ido stempel maneng ido ciri khas ni halak Kristen ima masih haholongan molo sarupa do holong ni rohata do dongata na somanada Yesus totu dang parholong do behita disi dang sisian na do behita disi jadi turpuk taon paingoton hita asa tahaholongi dirita turpuk taon laho paborhaton hita dang holan mangolu di Portibion alay gabi sahat mangolu di Habadiao di debata ima na mangolu di hakam ima holong ni rohai turia peibana hata ni debata holong ni rohai do di parangihon pasahaton turongan na jolma akadia maholong ni rohai
boy mai berengota sian ngoluta siganu pari. Asa unang murah-murah hita. Ima merasa dendam tuaka na makasogohon hita. Tuaka naso makalomohon hita di tonga-tonga di ngoluta. Asa unang adong di hita rasa kebencian nang pedi paralohon tu hita. Ima akka nasohobar tu ngoluta. Nasohobar tuaka nani halomohon ni rohani debata. Tutu gurang do musuta deportibio. Na mungkin mabahin hita gabi soparholo. Alay marhiti iti turbuk taon sekalipun musuh iko tahaholongi doso dirita. Inaking kualitas na sesama hamu ninna di turbuk taon. Sesama hamu. Sama-sama hamu. Masih haholong ang mahamu. Alay molo di dokon na ubalga di do Jesus. Iko tahaholongi do musuta. Dang holan nasa marga maneng nasa home maneng nasa ugamo rohot hita. Asat ada hita sisehan ni Tuhan Yesus Kristus. Iko tahaholongi do na dendam tu hita. Ay di dokon do diturpuktai. Songon na pagugugara do di semajulong na. Molo tapatupa na dinggan balos ni na jahat. Artina molo na jahat di patupa halak tu hita. Alay tapatupa na dinggan. Songon na pagugugara do hita di semajulong na. Martina pailahon. Boy iba na merasa bah salah doa salilingol. Bah naburjuru HP iba na. Di sido ditanda halak. I mahalak Kristen sisean ni Tuhan Yesus Kristus. Konolo imana menderita makanguluhon ima holong na siad debata. Omma parangan ni halak Kristen na iko parangi honota. Jala odo sudi uno ni hapor siao. Holong ni rohani Yesus Kristus. Songoni manyan hita makaholongi ibana. Holong ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Ikon abur maneng use durus mudar nai. Iko songoni mahita mapertahaton holong ni rohata tu debata. Nang pe ikon mago sinamotai anggo mempertahaton hati kosan. Hata ni debata. Nang pe kondurus mudartai angko mempertahaton hapor siaon. Tuhan Yesus Kristus. Iko parange honota doi di bagasan ngoluta. Unang holan maurus sinamok na dang ngolo be martangiang. Dang hosana do pe dibuat. Dang hosani keluargana do pe dibuat. Dang keluargana do pe na maut haot dibain. Holan mo rupa samotan. Ito berbalik ibana dang holong rohana tu debata. Tutunay karakter ni nasa marhapor siyaw. Ala ni turpuk taon paingoton tu hita. Asa lobi masyan nat dihitai. Tahaholongi debata di bagasang oluta. Asa lobi masyan na dihitai. Siyan ngolutaon. Tahaholongi debata. Jadi molo songoni tutu seakan-akan hera si talu-talu do halak Kristen. Alay daw alamon ang do ibana di bagasan Yesus Kristus ay di dokom madisi songoni do parange ni ima sisiako. Parange ma nanaing parange honota di bagasang nguluta sigano pari. Asa selalu hita berpikiran holong ni roha tudongata. Berpikiran hal yang positif. Tutonga-tonga ni aka dongata. Asa unang murah-murah hita. Tersinggung, unang murah-murah hita. Emosional, unang murah-murah hita.
ayadong dope dalan laho makarikotoni. Unang gabi ng boy modom, hinorhon ni permasalahan hidup, alay porsia matu debata, dihaholongi debatado hita, diari na mangihut lau pauli-uliho ni saluhut na. Asa gajang umurta, asa hibas-hibas hita, alabwa alamangulu dihita, ima holong na siyan debata, na selalu memaafkan kesalahan orang lain. Dangadong di ibana, ima rasa dendam manang rasa permusuhan alay mangulu maibana. Di nama si haholongan, saling mengasihi. Sesama Kristen, sesama keluarga Kristen, sesama yang beriman tu Tuhan Yesus Kristus. Nau balgasiani dohok musut tape ikon tahaholongi. Dohok akan apa tu pahon nasudinggan pe di bagasang goluta tongdo ikon tahaholongi. Ay sianido tadaun ni halak kamu songon sisiaku ninna Tuhan Yesus Kristus. Ima taringot tu hata ni debata. Taringot tu kehidupan di tongah-tongah ni huriata. Ala ikota parangeho doholong ni rohaya kamanga kainang. Termasuk na menggunakan kertas ibadah. Ima acara tai. Iko sarupa dohita dohot naso adong kertasi. Masa ala songon na sosal lebar na king hubereng di jahalak amang situa marpaung aged datai baga-baga ni debata taringot tu hasan dosa tau sak. Apa itu? Doi tarsonggot jolma na dihabirangta do disiamuta do naipuri do naijuluta. Alabuan sibuk kita membaca ini. Padahal pengakuan dosa harusnya kita tutup mata. Dan adong disi majaha, seakan-akan madikte na majahay. Bati kos doon waing di jaha situon. Now, mulu adong disi potum, baiklah dia membaca. Nang piadong disi, tetap kita harus posisi berdoa. Gabi adong manaking keinginan dia usah diri buanon martu sermorain na rohako. Bau nak pola maracara biari minggu. Langsung makertas tiktingi dibereng masih nomor niede ibu kabuka dena ibereng edena mangihu ibu kabuka dena sehingga potum dangadong bejaha-jahon na alai dung jongjong itu rak memertangiang dangadong besi buka-buka harotas ate kamang sebagian holong ni roha doi dohok patik ni debata di bagasan tikio. Buah maracara pilih hari minggu, mana yang buku detai mata pakai, tabai pe dison slide, tap pola adong bion, usuk kumajo hamu kamang, asa ita bahin, asa kertas tiktingi mata bagi, doh tiktingnya parhepengoni adong madi jemaat, dia mah, tumagom mata buka tabuah be buku deta, ding gemai. Mau lorong edena isi bayi mai yedde honate ngadu benggan rai daripada songon naking ibadah tai songon na hurang badia bah mau lo menurut tahu ada aku boto anggo hitan waing ribut begion membuka rapak do dan membuka lai agak habis mengganggu di habadiau di ibadah. Jadi perlu alai buan mai tu sermon hari Minggu, hari Jumat, jara keputusanna hari Minggu mak, alai tabu bima bibil tado bukit detai. Nah soadong bukit dena boi manon dipaparkan asa marguna tong nang tatu horon nate, ai holan arganion halio 4 juta 8 juta, tapi maredde hita odo tapake, dang tabereng. Jadi tumagom mara holat tik tinggi dibagi hari Minggu.
asa boy une dohot permingguan. Dan mangihut tu kehidupan sehari-hari asa toktong manoktong permingguan merdalan alam molo adong kasus na besar di tengah-tengah ni gereja ima tentang virus, kemungkinan akan ditutup lagi waktu beribadah di gereja. Bukan gerejanya ditutup, gabe dianjurhon dijabu ma beribadah. Molo adong alani sia tonga-tonga ni makangoluhon patik ne debatahi tadi bagasa tikon patik ne baru tahaolongi madirita tapake ma masker. Kalau bereng noang dakuboto nasoy pakai hamu. Maneng naung ita muni hodon noang. Beberapa sian hita dang ipakai masker. Iya. Jadi perlu asa boy mardala dengan unang holan persahalian. Ano permingguanon, ngaboy hita marminggu songonon, amat do 2 bulan non. Habe to puman non di minggu berikutnya. Adong naso tahalo mo hodisi. Alabwa nung alam leba aka naposon itu hani dang ipakai be masker na. Akhirnya ikon ijabu mamusahita ibadah. Jadi tarado ti majolo ibadah nabadion. Marhiti-hiti naulo hita menaati hidup memakai masker, melindungi diri sendiri dan melindungi orang lain. Nang peong ngai pakai aro guarnion kacani bohion, anggo keputusan ni huria harus memakai masker. Jemolo adong kaca-kaca nai tong doi ko pakion na masker. Alai do keputusan ni pemerintah nang huria tabe asa tapatupa ima ibadahon. Asa mangolu hita mencintai hidup orang lain, mencintai hidup kita sendiri di bagasan Kristus Tuhatai. Di sido patik imanangking patik holongi taparangehon. Dang holan teori alay tapangarangehon di tonga-tonga ni ngoluta naik mahamu masih haholongan. Ay sianido tadaw ni halahamu sisiaku ninna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mertangiang mahita. Jehovah debata amanami namarhabang sa di banua gijang. Mauliate ma Tuhan di bagasa tikyon. Tari pardo tuhami. Ima hatam na badiyay nauli. Nungga hubegi hami Tuhan. Tong masay balgado asin roham. Ima holong ni roham. Mangain hami gabi. Sisiamu hinorhon ni nahu parangiho kami. Ima parangi patik holong di tonga-tonga ng ulo nami. Huhaholongi hami ho tudosod diri nami. Huhaholongi hami dongan nami manusia. Keluarga nami sudena na adong di pertibion. Tudoson diri nami. Nang bagas dohatami paingoton hami. Asa tuk hami. Nang makaholongi na marsugo ni roha tu hami. Asa tuk kami maparangihoni. Di tonga-tonga ni ngulu nami. Pinargoguan ni todip. Sa itoktong mahami Tuhan. Mangulu di bagasan habadiyaw. Si maroham todimima na mga ramoti hami. Laho maparangihon patik mo. Di ngulo nami si ganopari. Di parmingguan nami nabadiya di bitikyon. Mangido hami Tuhan. Asahoma na mga ramoti sa luhon na ruwas ni Huria. Di akaulaon na di bagasan sa mingguan. Asahoma na mga ramoti ruwas ni Huria. Na sudah gugu na marsahit. Asaboy na sida Tuhan. Sa itoktong marlas ni roha pasahatod diri na tuho. Tang moru holong ni rohana maradopon ho. Maradopon hatam. Nang pe ikon ayon na sida ima parsahito. Alay di saluhod na'y. Upa masahit siyan pamatang na sida. Asang giat boy na sida Tuhan.
marsaur di keluargana, maparangihon holong ni rohan asian hoy. Marsaur di huria, sama-sama makparangihon, maholong ni roha masih haholongan hami. Asa tadda hami aka sisiamu. Pargogoy mahami Tuhan, di tonga-tonga ning ulo nami, mulu adong pergumulan, naso boido petaralu si hami satu tikior. Tuhan, ajari perbisuki maruas ni huriami, asa boy saluhunna. Mardalan hobar tulomon roham, kebitu pemaaka silas ni roha. Si maroham maleja huba, tangihom mahami, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni salut silehon-lehon na denggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masen alahom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gebewa na husus di jolom. Pasu-pasu majalara-moti asa huparhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajamu tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Assalamu tadahami godang ni sileo-leo mi itu hami. Assalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang, say pinarbadia ma guarmo, sero ma harajamu, sesaut malo meneroham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami serarohang oluan siapari, sesamadusa nami sompane sanami,
Di dosa ni dongan na merdosa tu hami. Unang hami to giyon tu pangujunan. Walua mahami sian pamago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asirohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhom madamena tutode munabe. Horas madihita.